Bus di Salud e siman ta inicia cu e topico di presion halto. E tema cu a scoge aña aki pa concientisa riba riesgo di presion halto ta Know Your Numbers. Esta percura pa bo sa cuanto bo presion ta. Plataforma di Promocion di Salud cu ta consisti di IBISA, Departamento di Salud Publico, AZV, SVB, Wit Gele Kruis y IMSA a cuminsa cu e siman di presion halto como un siman di concientisacion tocante presion halto, specialmente e pa concientisa comunidad riba e uso menos di salo cu mester. Presion halto tin consecuencia pa nos estado di salud. Algun ehempel ta malesa di curason, ader, stroke, problema cu rion. 2 di cada hende homber riba 25 aña tin un presion halto y 1 di cada 3 hende muher. Dus e ta un situacion hopi fastioso, so si bo sa tur e consecuencianan cu ta trece cune, ja, nos ta hopi eager pa hiba e informacion einan, pa asina e pueblo di Aruba por haya informacion y tambe nos kier ofrece oportunidad te con leu cu nos por cu e bus di salud. Ta importante pa cada persona haci chekeo di presion. IBISA ta percura pa duna charla di alimentacion saludabel pa tur hende. Conoce bo curpa ta esencial pa bo salud. Publico tambe cu por haci uso di e bus di salud pa check bo presion. Si bo sa cuanto ta, bo sa con pa actua. Ban bisa si bo ta kere cu bo presion ta bon, anto bon ta, ja, bo ta biba saludabel, pero si bo sa cu ta un tiki halto, e echt ta bay pone mas atencion na cuanto cantidad di salo, por ehempel, cu bo ta come. Of si bo ta haci ehercicio un dia, bo ta bisa, "Ay, mi tin gana." Bo ta bisa, "Ok, mi presion ta un poco halto. Berdad, tambe haci algo." Dus di banda ey conhuntamente nos kier hiba informacion ey afo. Awe toevallig, awe nos a palabra cu tur hende nan di platform cu nos ta bay midi presion cerca nos coleganan. Dus na Departamento di Salud, na SVB, na AZV, na Wit Gele Kruis y na IBISA, nos ta bezig ta midi numbers, know your numbers, di nos coleganan, anto conseha nan riba dje, kiko ta bon, kiko ta menos bon, dus kiko nan por hasi tambe, si bo tin un tiki peso di mas, por baha esey, cu tambe tin efecto riba bo presion. Y e siman cu pasa tambe nos tabata varios biaha den prensa, na radio, cu hibando e informacion ey tambe pa e publico. Salo ta scondi den hopi producto, cu mayoria biaha nos no sa di dje. Si salo ta hopi biaha scondi. Por ehempel, di con nan empaketa caba y nan hopi biaha bo tin cu pone atencion riba e envoltura. Dus vooral e parti di sodium, let op cu e no tin mas cu 140 miligram per portie. Y locual cu tin hopi salo ta e conan di bleki. Nos tur sa, si bo mester scoge entre fruta, sorry, berdura fresco, frozen, of den bleki of pochi, ami lo bisa si bo tin cu pone atencion riba bo presion of si bo kier un bida mas saludabel pa evita, scoge esun fresco of frozen. Anto ta depende di bo mes cuanto bo ta agrega. Let op riba e dressing, e conan cu ta, nan ta bisa na Hulandes, kant en klaar, esey nan bo tin cu tene cuenta cune of at least pone atencion riba etiketa. E conseho semper ta keda pa come tur loke ta mas natural. Purba di come mas cerca di tera, mi ta bisa cu ta posibel, cu natural. Dus e berdura, e fruta, e aros, haci sin salo, cu saus di spaghetti. Esey mi ta haya asina, ora bo wak cuanto sodium e tin aden, bo ta bisa, "Wow." Bonchi. Miho bo kies e bonchi cu bo mes ta prepara, dus laga soak. E un tiki mas trabou, bonchi ta hopi saludabel, pero e bonchi di bleki tin hopi salo aden. Con bo por yuda, si bo ta den pura, toch bo ke come bonchi, bo tin cu houwe. Dus bo ta pone den un sefta, bo ta houwe, saca tur e su mesun awa cu tin, anto e ora bo por use. Pero toch e ta keda cu e salo den dje. Dus tur e cone, nos tur sa chips, snacks, cuminda nan cumpra afo. Dus sea ta take away of fast food, of con nan cla caba, bo kroket, bo pastechi, tur esey nan salo ta smaak bon. Dus nan ta pone mas salo pa bo keda cumpra nan cuminda pa smaak bon. Dus ta hopi importante pa bo cushina, dus scoge producto nan mas cerca di tera y purba cushina mas tanto biaha bo mes. Pa ATV Canal G5, Amita Farah Boekhout. Well, kisas tempo no ta duna pa cushina, pero na momento cu haci un poco esfuerso y cushina na cas, por cuminsa mira un diferencia positivo na bo propio salud y di bo famia, naturalmente. Bus di Salud lo caba cu su actividad na luna di juni y lo tuma un vakantie chikito, pero despues ta cuminsa mesora back den luna di augustus.